Belai no hambai sing social media ro ini sing Tulsi Ramparawo sing fai sapai ke lai thangnai 28 tarik 6 mas 2023 Langma Chokha sing suro takuk okra abini oro tongo sing bini ki khaya ka bate bini sajla khorok nei belai no kha khamani ko ini sing ojao Phaile borno nani bagai talks lamin bagai ini phaile sing tiprasa nugui hayaka ba sini YTF ni ojao khorok ni adong khorok tam tongo sini distributino vice president secretary the member sini central ni tongo sing tiprasa ngai sing tiprasa subana sing buoro tam hinai sing nugo bono tei kubang ma samung khamra nukha sini tiprasani bagai tei sini bubagrani bagai di pramothani belaino samung khlainai sorak chokdri bisibo tei belaino gaham keno agini sini logiri phainai ini oboni bagai sini kha belaino khamka omahai sak kaham tomani je langma chomani bagai sing bono buskang rogo khayaka ba o laithana rogo chubai maya phano sing tabo kha khlaika sing borno subanai hini masa tongo yango college pori tongo second year ro sini taku Kisan de Borma te yango class 12 pori tongo sini taku Kisan de Borma faidi taku tam hingangke sing kiprasaro khabaksa kha thanjangani nangkha tamuni bagai hingangke sing kiprasa bai kiprasa subaya nangke sini thinan belai no andarenai tamuni bagai hingangke borokni tanggi sarenai borokno ajibit tunai borokni langma chomani lai thangmani langma chomani bagai sing borokno tabu je manchak sing subalainai borokno je manchak sing borokni pori thani tebong family ro sing nainai oboni bagai dei o sini bisda fauni tabati prasrana ani koimu faidi sing norobo nuguitong de ono haita purong chugadi bor belaino gurinu khungni borok saisung kosto khai din hajra khai samung khai sari tongmani tabo borong sabo sarne boroni belaino sinta sinio tapu boyango pori payako okrabo pori tongjabo opori tongmani bagai boroni tabo yang buya ang bitangka na borok pori nai na boroni nog ni nukhung soli nai aboni bagai takuk ke bukuksong noroknani koimu narok faidi borong bisa subadi tamni hingke borok no sing logirina nango omahai jarawo omahai sing logirina nango sing omasuk kaham ke thangai tongmani somoyo borong yakari khangke bongni life orai pore innai aboni bagai sing borong je mansuk subanai joto takuk bukuksong lukranai narok borong subadi belai no hambai